silah yazı gözlemi. Bir dakika lütfen, hemen bakıyorum. Üzgünüm, bu mümkün değil. Kuru ziyaret kısıtlaması getirmiş. Doktorla görüştünüz o zaman beni. Bakın Fırat Bey, çok önemli bir aile meselesi dediğiniz için görüşmenize izin veriyorum. Fakat anneniz ve siz buranın bir hastane olduğunu unutmayın lütfen. Bizim de kurallarımız var. Anlıyorum Doktor Bey. Kız kardeşimi görebilir miyim artık? Yalnız. Peki. Ama görüşmeyi kısa tutun. Sizi odamda bekliyorum. Bütün bu olanlara son vermemiz gerekiyor. Dila. Abi. Ne yapıyorsun sen? Ne bay? Makyajım mı olmamış? Dur ben hemen düzelteyim. Yeter artık senin saçmaladığın. Başından beri benimle oynuyordun değil mi? Bütün o bayılma numaraları, hatırlamamaları, ağlayıp sızlamalar... ...hepsi Güneş'in senin kızın olduğunu saklamak içindi. Evet. Sen ne sanmıştın? Ne oldu? Annemle görüşmeniz pek iyi geçmedi galiba. Sahi ne söyledin anneme? Nasıl açıkladın? Güneş benim yeğenim diyemedin değil mi? Dila'nın çocuğu diyemedim. İş başa düştü desene. Ne diyorsun sen yine? Ha? Hiç. Senin yapamadığını ben yapacağım. Anneme nur topu gibi bir torunu olduğunu söyleyeceğim. Gerçi biraz geç kaldım ama. Böyle bir şey yapamazsın. Niye? Sen her istediğini yapıyorsun. Beni akıl hastanesine kapatabiliyorsun mesela. Ben niye yapamıyormuşum? Sen benden kolayca vazgeçtin. Ben de her şeyden, hepinizden vazgeçiyorum işte. Buna izin vermem. Değil mi? Bir düşünsene. Annem gidiyor, torununu alıyor o kadının elinden, evine getiriyor. Beni nasıl büyüttüyse onu da öyle büyütüyor. İstemediği bir şey yapınca odaya kapatıyor mesela. Bütün gece karanlıkta, yapayalnız Güneş. Yemeğe birazcık geç gelse bütün gece aç bırakıyor kızı. Mehveş ona da sütle kurabiye götürür belki gizli gizli. Sen de izlersin. Ben büyürken hep izledin abi bu sahneleri. Yine izlersin. Bu kez de dayı olarak. Dila yeter. Niye? Benden bir tane daha olsun. Annem o sıcacık sevgisiyle Güneş'i de bana benzetsin istemez misin? Ama susabilirim de. Annem Güneş'i hiç öğrenmez. Cici annesiyle mutlu mesut yaşar giderler. Tabii. Beni buradan çıkarırsam. Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.